Регионти юстици министерствин управленийӗн ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама ку тытӑмра чылай ҫул тӑрӑшнӑ Ольга Никоновӑна шаннӑ. Паян унпа республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Юстици тытӑмӗнче Ольга Никонова 15 ҫул ытла вӑй хурать. Ҫак вӑхӑтра вӑл тӗп специалистран пуҫласа ертӳҫӗ ҫумӗ таранах ҫитнӗ. Ольга Никонова ӗҫ пахалӑхне ӳстерме, ҫитменлӗхсене пӗтерме тӗллев лартнӑ. Сӑмахран, ведомство адвокат, нотариус, ЗАГС тата коммерциллӗ мар организацисен ӗҫ-хӗлне йӗркелесе тӑрать. Ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен чылай чухне тӗрӗсмарлӑхпа тӗл пулма тивет. Ун пек чухне тимлӗхе пӗр самантлӑха та ҫухатмалла маррине палӑртрӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Юстици министерствин ертӳҫипе паллаштарма ҫӗршыври юстици министерствин Чулхула тӑрӑхӗнчи тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ те килсе ҫитнӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе иртнӗ тӗлпулура Сергей Быстревский Чӑваш Енре право ыйтӑвӗсене тӗпе хурса ӗҫленине каларӗ. Регионти правительство тата юстици министерствин управленийӗ пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени чылай кӑткӑс ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.